Mir sinn als adr mat dësem Gesetz d'accord. Mir stëmmen et. Mir stëmmen et, well keen eis soll kënne soen, dat wann eng Moossnam geholl gëtt, fir d'Lëtzebuerger Sprooch ze stäerken, dat mir déi wären, déi dat net géingen ënnerstëtzen. Dat heescht net, dat mer alles gutt fannen, wat an dësem Gesetz steet. Dat heescht net, dat mir et esou géinge maachen, wéi et an dësem Gesetz steet, mee dat heescht, dat mir, wann eppes gemaach gëtt fir d'Lëtzebuergesch, da si mir op där Säit vun deenen, déi dat ënnerstëtzen. Mee ech wëllt awer d'Regierung félicitéieren an déi dräi Parteien, déi dëst gemaach hunn, net fir den Inhalt vun dësem Gesetz, mee fir hire Culot. Dräi an en hallwe Mount virun de Wahlen kënnt eng Koalitioun, déi fënnef Jor oder bal fënnef Jor eng Moossnam no där anerer géint d'Lëtzebuerger Sprooch geholl huet, heihinner a mécht esou, als géing se mat dësem Gesetz lo eppes maache fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Eng Koalitioun, déi higaangen ass a Segregatioun no Natioun an no Sprooch an eise Schoulsystem ageféiert huet. Eng Koalitioun, déi multilingual Fréierzéiung ageféiert huet. An hei gëtt gesot, dat wär dat Lëtzebuergesch an d'Crèchë kënnt. Nee, esou ass et net, well wann d'Regierung dat gewollt hätt, dann hätt se sollen e Gesetz maachen, no deem an all Crèche muss Lëtzebuergesch geschwat ginn. Mir brauche kee Franséisch dofir a lëtzebuergeschsproochege Crèchen. Mir haten nach bei der Madame Delvaux déi Idee fir eng lëtzebuergeschsproocheg Sektioun an de Lycéeën anzeféieren. Dovunner ass hei keng Rieds méi gaang. Mir haten net genuch Ënnerstëtzung fir d'Lëtzebuergesch an de Grenzregiounen. Eng Radiosfrequenz, déi op Lëtzebuergesch war, gëtt et elo nëmmen nach op Franséisch. Nationalitéitegesetz, De Sproochenniveau ass erofgesat ginn, mat der Hëllef vun der csv, fir et net ze vergiessen, fir d'Lëtzebuerger Nationalitéit ze kréien. A ween 20 Joer am Land ass, ouni e Wuert Lëtzebuergesch geléiert ze hunn, dee kritt d'Nationalitéit geschenkt. Eng Idee vun der csv a vun Iech matgedroen. Wa mer hei Beruffstitelen aus dem Ausland unerkannt hunn, aus europäeschen Direktiven, hu mir gesot, mir musse Lëtzebuergesch draschreiwen. Dat ass all Kéiers refuséiert ginn. Haut hu mer am Spidolswiesen, bei deenen eelere Leit an den Heemer déi Situatioun, dat mer eben déi Sproocheproblemer hunn. Dat ass net vum Himmel gefall, dat ass eng Karenz vun der Lëtzebuerger Politik, déi dat verursaacht. Mir hate gefrot, wéi bei Luxtram, dat do soll Lëtzebuergesch geschwat ginn. Et ass refuséiert ginn. Mir hunn an dëser Legislaturperiod d'Fonction publique, déi ëffentlech Funktioun, ëmmer méi opgemaach fir Leit, déi kee Lëtzebuergesch kënnen, och an der Educatioun, wou et jo wichteg wär, dat een dat kann. D'adr huet an engem Wahlprogramm nom aneren derfir militéiert, dat Lëtzebuergesch soll als europäesch Sprooch unerkannt ginn. Wat si mer ausgelaacht ginn, bis virun annerhallwem Joer de Minister Meisch dat och gesot huet. A lo gesi mer, dat dat hei soll och promouvéiert ginn, awer eréischt iergendwéini no de Wahlen, well effektiv esou vill Resistenz och an dëser Koalitioun do ass, dat et net soll gemaach ginn. Mir stinn derzou. D'Lëtzebuerger Sprooch gëtt vun dëser Koalitioun als Geisel geholl, fir déi nei Verfassung mat duerchzekréien. Mir hunn als adr eng Proposition de loi gemaach, fir d'Lëtzebuerger Sprooch elo kënnen an d'Verfassung eranzeschreiwen. De Statsrot huet dat aviséiert. Mir kënnten am Juli dat nach ofstëmmen. Et gëtt net gemaach, well gesot gëtt, Déi nei Verfassung, do kënnt Lëtzebuergesch dran. Et ass d'Geisel, d'Lëtzebuerger Sprooch, fir dat déi nei Verfassung soll méi appetitlech ausgesinn, trotz all hire Problemer. Op dee Wee gi mir net mat. Mir kënne Lëtzebuergesch och esou an direkt an d'Verfassung raschreiwen, ouni déi nei ze brauchen. Csv kënnt heihinner a mécht eigentlech dat Spill mat vun der Regierung. Mir haten eng Motioun no der anerer an deene leschte Joren hei proposéiert fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Csv huet se all refuséiert, alleguer. D'Lëtzebuerger Sprooch hei iwwert de Rettungsdéngscht, wéi Lëtzebuergesch ze nennen, dat déi Leit, déi missten do engagéiert ginn, Lëtzebuergesch kënnen, wat jo an Noutsituatioune wichteg ass, iwwert d'Rekrutement a verschiddenen Administratiounen, iwwert d'Promotioun vum Lëtzebuergeschen an den Administratiounen, alles huet csv refuséiert. An haut kënnt se heihinner a wëll sech zum Affekot vun der Sprooch maachen. Och dat ass Hypokrisie. Mir hunn hei u sech en Angschtgesetz, en Angschtgesetz virum Wieler, En Angschtgesetz och viru der adr. Ech wor siele méi houfreg an dëser Partei ze sinn, well ouni eis géing et dat hei net ginn. Ouni d'Petitioun fir d'Lëtzebuerger Sprooch géing et dat hei net ginn. Et ass eng Angschtgesetz. An de Slogan vun der DP, Zukunft op Lëtzebuergesch, ass en Angscht-Slogan, e Panik-Slogan, fir 3 an hallwe Mount virun de Wahlen sech duerzestellen als eng Partei, déi eppes fir d'Sprooch wëll maachen. An deem Text, dee mer presentéiert kruten, ass iwwerall, wou iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch geschwat gëtt, gläichzäiteg vun der Méisproochegkeet rieds. All Kéiers gëtt sech bal entschëllegt, wahrscheinlech ënner dem Afloss vun deene grénge Kollegen, dat een eppes wëll man fir d'Lëtzebuerger Sprooch, ouni gläichzäiteg fir déi aner Sproochen. Mee kee Mënsch hei am Land Ech hunn nach ni ee gesinn, dee seet, mir musse Lëtzebuergesch promouvéieren op Käschte vun enger anerer Sprooch. Dat ass eng Fantasie, eng Fantasterei vun dëser Regierung. Dat gëtt et net. Alleguer wësse mer, alleguer wësse mer, datt d'Méisproochegkeet wichteg ass an engem klenge Land wéi eist. An et ass ni d'Diskussioun gewiescht, datt Lëtzebuergesch soll op Käschte vun enger anerer Sprooch entwéckelt ginn. Dir hutt et grad gesot am Mir hunn Zesummenhang vun de hei Crèchen. e Land, wou Lëtzebuergesch wierklech Problemer huet. Dir kënnt mat Statistike vun där berühmter TNS-ILReS komme wéi Der wëllt, mat Äre 77 Prozent. Mir wëssen, datt Lëtzebuergesch eng menacéiert Sprooch ass. Mir erliewen et am Alldag. A wat proposéiert Dir eis? Bürokratie, e Kommissär ouni Kompetenzen. Brauche mer net. Dir proposéiert eis en 20-Joresplang, fir iwwer 4 Wale wechzekommen, ouni Evaluatioun. Ouni iergend en Inhalt. Et gëtt mol ausgeschafft, et gëtt temporiséiert. Dir proposéiert eis en Zenter fir Lëtzebuerger Sprooch. Mir hu genuch Institutiounen. Mir brauche keen Kuddelmuddel vu ville verschiddenen Institutiounen. An de Conseil fir d'Lëtzebuerger Sprooch soll mat Benevolle fonctionnéieren. Do gesäit Dir jo och, wéi wichteg Iech dat eigentlech ass. Wat soll gemaach ginn? Eng Ausstellung iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch, fein. Bei den Internetsitten solle verschidde Contenuen, heescht et, op Lëtzebuergesch iwwersat ginn, mol net alles. An et sollen Etüde gemaach ginn iwwert de Sproochgebrauch bei den jonke Leit. Fein, awer och dat alleng rett net eis Sprooch an eis Zukunft, eis kulturell Zukunft mat der Lëtzebuerger Sprooch. Mir hunn an den leschte Joren esou vill Saache gehat hei, déi Dir hei als Avantagen, als Engagement fir Lëtzebuergesch duerstellt, déi iwwerhaapt kee sinn. Dat ass zum Deel absurd, wat Der eis hei sot. An de Lycéeën, Orthografie als Optiounsfach, firwat net als Normaalt Fach. Firwat ass dat net Deel vun deem, wat soll gemaach ginn? De Congé linguistique, deen zu 50 Prozent bezuelt gëtt, ech menge beim Spuerpak ass dee Prozentsaz nach erofgesat ginn. Dir sot, am soziale Secteur kann den Agrément mat Konditioune verbonne ginn. Firwat muss en net mat Konditioune verbonne ginn? Et gëtt keng nei Obligatiounen am Gesondheetswiese. Beim Contrat d'accueil et d'intégration, do kann een Eng vun 3 Sprooche besiche fir gefördert ze ginn, eng vun 3 Sproochen, net Lëtzebuergesch, an trotzdeem steet dat hei an dësem Gesetz. Wat huet et do verluer? Dat ass dach net kohärent. Da sot Der, mir féieren en nationalen Dag fir d'Lëtzebuerger Sprooch an. Fir d'ADR gëtt et 365 Deeg am Jor fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Dir wëllt en nationale Präis aféiere fir d'Lëtzebuergesch. Och dat kléngt gutt, mee all zwee bis dräi Jor. Wou ass do den Engagement? Wat ass dat fir e Wëllen, datt Dir Iech net schummt, eis esou eppes heihinner ze leeën? Dir hutt an Ärem ganzen, an deem ganzen Text hutt Der eigentlech just zesummegekraazt, wat Der mengt, wat nach kënnt als Argument gëllen, fir iergend en Engagement vun der Säit vun dëser Regierung fir eis Sprooch ze dokumentéieren. Eis iwwerzeegt Der net. A wann et nach iergend e Beweis gebraucht hätt, datt Der iwwerhaapt net als Gambia-Regierung hannert dëser Sprooch stitt, trotz alle Gedichter, an dat ass esou schéin Iech nozelauschteren, wann Der un den Dicks erënnert an a sou vill aner Leit, mee de politesche Wëllen an eiser politescher Landschaft, an der Realitéit vum Land eiser Sprooch no vir ze hëllefen, dat feelt. An an dësem Gesetz, wat iwwer d'Promotioun vun der Lëtzebuerger Sprooch steet, do ass en Artikel 9 dran, just fir deen ze zitéieren, An an dem Artikel 9, do geet et ëm den Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. A wësst Der, wat een net brauch, fir am Zenter fir Lëtzebuerger Sprooch ze schaffen? Lëtzebuergesch. Well d'Regierung seet, et geet duer, wann een en C1 an enger Sprooch huet. Dat muss awer kee Lëtzebuergesch sinn, enger vun den dräi administrative Sprooche vum Land. Dat ass dach de Beweis vun enger Absurditéit, vun enger Hypokrisie, vun engem Net-Wëllen, wann Der higitt an Dir schaaft en Zenter fir Lëtzebuerger Sprooch, an deem déi Leit, déi do solle schaffen, eis Sprooch mol net kënnen. Ech muss e Fazit zéien, Mir stëmmen net mat. Ech hunn Iech jo gesot, firwat mer et matstëmmen, well mer, mir géingen et normalerweis géinge mer esou e Gesetz ni matstëmmen, well et huet net deen Niveau vun deem, wat mir als adr kéinten approuvéieren. Mee mir sinn net déi, déi dat do wëlle bremsen. Mee ech soen Iech awer, et gëtt hei am Land, Mat dëser Diskussioun, déi mer haut haten, mat der Hypokrisie vun der csv, et gëtt an dësem Land eng Partei, déi sech kloer, däitlech, éierlech an engagéiert fir d'Lëtzebuerger Sprooch asetzt, an dat ass d'ADR. Ech soen Iech Merci.